oli üks väike tüdruk, kelle nimi oli Anu. Tal oli ema ja isa ja suur vend Mart. Et Anul oli tulemas sünnipäev, otsustas Mart talle sünnipäeva kingi teha. Tada! Ja siin ma olen teie teenistuses. Hopla! Kõndiv ja rääki nukk ja tark ja lõbus. No, eks ma püüan. Marti meelest nägin ma välja nagu mingi sipsik. Aga ma näengi välja nagu mingi sipsik. Ja üldse, kellele ma ei meeldiks, ma olen ju nii äge! Ma olen sipsik! Peaks on pandud vanasukk, mul kehaks kleidi käis. Ja nagu ikka riides nutma, ma olen patti täis. Ma mängin, tantsin, salme tean ja olen laulumees. Mind üles keerama ei pea mul endal elu sees. Kui sul on mõni salajut või mure südamel, siis usaldada sipsikut võid sõberiga kell. Kui tunned ennast üksikult ja vahel und ei saa, siis kaisutades sipsikult ja tuju leiad saa. Rääkiv nukk, et nagu päriselt ka või? Noh, härra kõike teadja. Vanaema ütleb, et kui sa suu kinni paned ja ette kujutad, võid isegi sina midagi kuulda. Siis kaisutades sipsikut ja tuju leiad saa.